Muy buenos chicos y chicas. Con por favor no le digan noob, es un poquito noob, como la quinta vez que juega. Y bueno, vamos a jugar durante 9 noches, pero cuando sea de noche... ¿Me escuchás a mí? ¿Qué? Bueno, Milo no nos escucha. Ok, la técnica, chicos, a ver, la técnica es bueno, esperen. Porque a él lo escucho yo, pero a mí no. Sí. Está así, ¿Quieren que le ponga el nombre mío? Mentira. Es mentira. Vamos, tala. No, chicos, no tuvimos entretenimiento. Además, todavía no tenemos ni pata de conejo. No tenemos ni pata todavía. Sí. Espero que lo escuchen algo. ¿Qué te iba a decir? Puta. Ah, y, si no escucharon, dijo, ponga su nombre de WhatsApp. Digo, no, de WhatsApp no. Dijo que ponga su nombre de busquen rápido. Si lo escuchan, como que eh, esto, uy, no. Pero, déjate de grabar, Milo. No prenda el juego. Hasta que sea de noche no lo prenda. También sí.
¿Me escuchas a mí ahora o no? ¿No te oí? ¿Lo? ¿Me escuchas? Perdona. ¿Cómo vamos a poder trabajar? Bueno, acá estamos haciendo la pregunta. Todavía no. En lo más rápido posible. 4. Por eso la técnica, güey. Sí, no. Yo siempre te lo digo. Me echa la cabeza. No quiero. No bastante. Quiero llegar a bastante fuego. Baño de madera. Levantamos esto acá. Levantamos esto. Estoy chequeando. Entiendo, ustedes seguramente no lo escuchen. Pongo que muero de hambre. Ok. Pam. Pongo más. Ganamos. Ahora. Lo agarro y vamos a poner toda la madera en el fuego. Acá. Ay, verdad que había un o sea, era poco, muy poco. Esto perdí 4 platos. No sé. No. Tengo hambre. Estoy muerto de hambre. Ay, bien. Tengo mucho hambre. Creo que mañana vamos por comida. Ok. Está perfecto. Vamos. Vamos. Porque por si no sabían, me compré la clase cocinero. Perdonen porque no se los mostré, pero me la compré después del Admin Abuse. Perdónenme, me digo lo que quiero, pero perdónenme. Es que, o sea, estaba tan emocionada que no me di cuenta de
Me parece que me está escuchando otra vez. Porque, claro, o sea, yo lo escucho. No me escucha a mí. Tomar esto. Con en la base. Ok, bueno, ya tenemos que volver. Está bastante bien, pero no, el revólver que tengo. Vale. Son capitán. Me dejo por acá tirado por la base porque no sirve de nada tener la mano. En mi opinión no sirve de nada tener la mano por ahí, porque sí. Hay, chicos, 1, 2, 3, 4, 5 niños. Me moría y justo llegué a... O sea, sí me escucho, pero ustedes no me escuchan. Tenga miedo, no te miedo, asústeme, tú teneme a dos. Esto en la cabeza, el de nuevo. Estás a mil metros. Ah, bueno. Sí, amigo. Sí, a mí sí, que tengo un conejo. Para matar el primer día los conejos. Siempre me gusta matarlos. Pau, ¿esto sigue grabando? Sí, ok, perfecto. Mío, sí. Chicos, si corto ahora es porque o el pelo está sacando su materia o Milo quiere jugar otra vez. Va, bueno, tal vez. Esta pena es mía. No más conejos. Bueno, no sé. Talar esto de que está un poquito. Porque la comida, no sé, nosotros como que no la agarramos. Primero agarramos los pies y después la comida. Ahí veremos cuando la agarramos. Agarramos esto. Vamos a acá. Ok, vamos a tener. Me gustaría hacer un corte, pero no quiero.
mucho. 15 minutos. Bueno, chicos, voy a cortar un ratito. Voy a cortar un ratito y acá después nos juego y ahí nos vemos cuando tengamos la fogata subida de nivel. Bueno, otra vez. Hola chicos, ¿cómo están? Acá venimos. Vamos a matar acá a este coso y lo vamos a venir a matar. Porque acá siempre hay uno. Eso tuvo que doler. Humilde, soy humilde, no sé editar. Por favor, Milo, no te mueras. Milo, no te mueras. Milo, no te mueras. Milo, no te mueras. Milo, por favor, no te mueras. No, perdón porque no se escuche, es que porque me olvidé de bajarle el volumen. Ay, amigo, ay, qué problema. A ver, no, igual soy tonto. O sea, me metí muy directamente. Ok, a ver. What the fuck. Ah, está Milo. No, me usó. No, tampoco. Rápido, Milo. No es que te está recagando a piña el guacho. No, sí está Milo. Chicos, sí, sí. Revime. Por fin. No puede ser, maldito muerto. Mentira. Otra vez. Hola chicos, ¿cómo están? Acá venimos. Vamos a matar acá a este coso y lo vamos a venir a matar. Porque acá siempre hay uno. Ahí ven. Por favor. Por favor, Milo, no te mueras. Milo, no te mueras. Milo, no te mueras. Milo, no te mueras. Milo, por favor, no te mueras. No, amigo.
Ay, amigo, ay, qué problema. No, igual soy tonto. O sea, me metí muy directamente. Ok, a ver. What the fuck. Ah, está Milo. No, me no, tampoco. Rápido, Milo. No es que te está recagando a piña el guacho. No, qué tal, Chico, sí, sí. Revime, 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 revime. Por fin. No puede ser, maldito mon. Mentira. Corto, chico, de vuelta.